Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jagal handal dan halal. Kali ini kita membahas tentang cara menajamkan pisau Victorinox ukuran 13 cm, yaitu ini seperti ini. Ini pisau Victorinox 13 cm. Cara mengasahnya, kita siapkan yang pertama ini batu asah pabrikan, ini yang kasar, ini sudah dipakai berulang kali, masih baru, untuk membentuk mata pisau ini. Dan selanjutnya menggunakan batu asah alam dengan grade 1000. Ini batu warna batu alam, ini grade-nya 1000. Setelah menggunakan batu pabrikan, baru menggunakan batu asah alam. Ini batu alam grade 1000. Lalu kita melanjutkan dengan amplas. Ini amplas, ini menggunakan amplas dengan grade 2000. Lalu dilanjutkan dengan menggunakan stropping, ini honing, dengan honing dari bahan limbah bekas mesin tenun. Ini kita desain seperti ini. Ini honing halus sekali. Lalu setelah menggunakan honing, baru menggunakan stropping. Nah, ini stropping yang paling terakhir. Ini stroppingnya, kita menggunakan stropping bahan kulit. Ini ada busanya, ini yang biru, ini yang atasnya kulit, sudah dipakai juga. Nah, seperti ini kita asah dengan menggunakan batu pabrikan. Setelah menggunakan batu pabrikan ini, kita asah dulu, kita bentuk mata pisaunya. Lalu setelah menggunakan batu asah pabrikan, kita menggunakan ini batu alam. Dilanjutkan dengan menggunakan asah amplas. Nanti ada caranya, kita akan berikan tutorialnya. Setelah dengan amplas, kita menggunakan honing. Ini setelah menggunakan honing, baru dengan menggunakan stropping. Nah, nanti ada videonya dengan praktek menggunakan keseluruhan bahan ataupun perlengkapan seperti ini. Dan jangan lupa komen, share, like, and subscribe. Terima kasih. Kita akan lanjutkan ke prakteknya langsung. Ini kita singkirkan dulu. Oke, salam jagal handal. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Salam jagal handal dan halal. Kali ini kita akan membahas cara mengasah pisau Victorinox ukuran 13 cm. Nah, video yang tadi itu tentang perlengkapan ataupun alat-alat yang digunakan untuk mengasah, yaitu meliputi tadi itu batu asahan pabrikan, yaitu batu cetakan pabrikan. Yang kedua itu batu asah alam, jadi batu alam yang grade-nya sekitar grade 1000, lalu dilanjutkan dengan menggunakan amplas grade 2000, lalu dilanjutkan lagi dengan menggunakan honing. Nah, honing di sini ini yang kita pakai yang murahan, yang bekas mesin tenun. Jadi itu honingnya kita buat dari mesin tenun yang sudah itu bongkaran, jadi yang tidak terpakai bongkar, kita ambil. Ini contohnya tadi. Nah, ini aslinya seperti ini. Jadi aslinya bekas mesin tenun yang digunakan untuk honing itu seperti ini. Ini masih aslinya ya. Di dalamnya ini masih ada olinya, bisa digeser-geser. Nah, kalau kita buka nanti ada olinya di dalamnya. Nah, ini contohnya olinya masih ada yang menempel di bagian ini, masih ada ini oli. Nah, hasilnya seperti ini. Jadi kebanyakan yang menggunakan honing seperti ini yang di pasaran pada umumnya itu cuma diganti dengan handle kayu. Ini dicopot lalu tambah handle kayu. Nah, setelah itu di pasar rata-rata seperti itu. Aslinya seperti ini. Aslinya pengganti honing mah. Ini honingnya sangat murah, ini di luaran banyak sekali. Tapi ingat, di setiap alat asah seperti ini bekas mesin tenun itu rata-rata nih ada yang halusnya sama tapi ada karatnya sedikit. Kalau itu jangan digunakan karena akan menghambat pengasahan. Nah, ini masih rata, ini masih rata semua. Ini masih rata. Jadi tidak ada karat yang menempel di sini. Ini masih mulus, masih halus. Nah, untuk teknik mengasah dengan ini honing, beda dengan sharpening. Kalau honing ini halus semua, ini halus. Tapi kalau sharpening itu ini kasar, ada kerut-kerutannya. Ini namanya sharpening. Nah, di sini kita menggunakan asal seperti ini. Nah, dirasakan. Setelah itu kita menggunakan stroping kulit. Jadi stroping kulit yang seperti yang ada pada video yang pertama tadi, itu caranya seperti rasa biasa. Nah, setelah itu kita cek dengan menggunakan plastik ataupun kertas. Kalau sudah terbiasa menggunakan kertas dan bisa merasakan tajaman dengan didengar, itu pun sudah cukup. Jadi kalau biasanya saya menggunakan kalau sampai es, terus setelah itu kita lakukan. Dan kali ini video berikutnya akan praktek langsung tentang tutorial cara mengasah pisau Victorinox. Nah, nanti di video sesi ini nanti sebentar lagi kita akan mengasah pisau Victorinox dengan menggunakan perlengkapannya tadi. Yang pertama batu pabrikan, yaitu yang kasar itu, lalu dilanjutkan lagi dengan batu alam, dilanjutkan dengan asahan amplas grade 2000. Setelah itu baru
honing. Setelah di honing, yang terakhir di sharpening. Jadi itu nanti Anda bisa merasakan bagaimana tingkat ketajamannya. Oke, kita akan lihat video tutorial cara mengasah pisau Victorino. Oke, terima kasih.